नेपाल tila amjani Taku Kumar Joy riang ni hik nijirung riang shakderia angjak thanai salni horok bohok sajagi phaima bai dolai hangkor saknai nogo tupi phailekya nukhungni bororok fia saknai nokni nurse te doctor rokni phasingti shakderia angjak bohok sajagi sak soimaya angai tongmani nugui tongui bo jai khlayake toniwo wani waitha rungmani ulo phai naiphayo hni saka langma cholangnai bukukni Sai Kumar Joy riang anh nịp cái nụ nịp chi bộ saya kami quanh nơi tan chi trong thang lại ha hospital đó cái sát đó thế nó mát trong lại ha doctor vokil thì nurse vokil thì cái lúc cái phone này tao cái trong nó referia còn cái injection cái dia ha mà injection sia trong injection itu paling kurang beroleh kulit ada. Te saknai nokni phasingti mungsa naikor mungkuri saknai nokni saknai nei Narayan Das ni mungbo kasagao pati munggo. Engkai nara kodesa sampai ke hospital lo, Hospital sampai 10টা. Engkai dokter mungkin tahu? Dokter mungkin Narayan Das. Engkai fungai cimi sari kono kaya, kun dokter khel dulu naya dia bro ham kai. Kaya bo khel kena kroi. Sari kono kono naya bro, kono mana tim tu. Nurse kono pun cuma 2 bar 3 bar thang maring ha, ar pun kaya. Dokter tu kes segeraya. Anh mungkin Kumar Joy anh brain mungkin nisi rong ria, para ke Nepal tila.